di Pebatuan kami yang namanya Jawara Sejati yang mengutamakan persatuan Betawi. Luar biasa.